Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің бас штабы ұйымдастыру жұмылдыру жұмысы департаментінің бастығы Сәкен Жүсіпов және бас штабтың ұйымдастыру жұмылдыру жұмысы департаменті бағытының аға офицері Руслан Тапашев. Бүгінгі тақырыбымыз әскери науқанын ескере, әр ата-ана баласын әскерге жібере отырып, отан алдында әр ер азамат өз борышын өтеп келсін деп сіздерге сеніп, балаларын алаңдаусыз әскерге жіберіп отырғаны туралы бәрімізге белгілі. Бізге келіп түскен ақпарат бойынша болған оқиға Алматы қаласының 32-де 363 әскери бөлімге 2010 жылы сәуір мен мамыр айларында әскерге шақырылған азаматтар осы аталып кеткен бөлімшеге келген. Соның ішінде екі азаматтарды әскери ант бермей тұрып, карантинді өтпей жатып, әскери тергеу бөлімінің қызметкерлері келіп, жұмыс бабын асыра пайдаланып, өздерінің жеке пайдасына алып кеткен. Өздеріңіз білетіндей, әскерге шақырылған азаматтар гарнизонның сыртынан алыстап кетуге болмайтынын білесіздер. Бөлімше командирлерінде ескертпеген. Оқиғаның соңында сол екі азамат Атырауда вахтада жұмыс жасап жүрген жерлерінен табылған. Тексеріс барысында істің құрамы жоқ деп жабылған. Осындай оқиғалар бүгінгі күнге дейін қайталанып отырғанында белгілі болып отыр. Осы аталып кеткен оқиға және осыған ұқсас бүгінге де қайталанып жатқан оқиғаларды қалай қадағалаудасыздар? Сіздердің тарапынан қандай шаралар қолданылуда? Руслан мырза. Сұрағыңызға рахмет. Сіз айтып отырған жағдай бізде қазіргі уақытта ондай мысалдар жоқ. Қазіргі қызметте ал мына жағдай жеке жағдай, сол себепті сіз біздің қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметіне ресми түрде сұраныс жасасаңыздар, толыққанды жауап ала аласыздар. Рахмет. Мадина, келесі сұрағыңыз. Осыны нақтылап кетейінші қысқаша. Сіз қазір айтып кеттіңіз ғой, бүгінгі күнге бұндай мәселелер жоқ деп, оқиғалар жоқ деп. Бүгінгі күнге бұндай оқиғалар болып тұрғаннан кейін, осы болып кеткен тақырыппен бүгінгі ортада сол болып жатқан оқиға болғандықтан, мен осы сұрақты бүгін сіздерге көтеріп отырмын. Ұзынға шығып отырған себебім де сол. Будущий 35-й десантно штурмовой бригады города Копчегая. Я начальником штаба бригады был в 2010 году в апреле месяце. Первый инцидент прошел с военно-следственного управления Копчегайского гарнизона. Тогда был набор солдат срочной службы 2010 мая призыва. В тот момент ко мне подошел с военно-следственного управления оперуполномоченный в то время, в 2010 году, Кайрат Турспек, фамилия я до сих пор помню, может быть он родственник Турспека, может быть мне так сказали. Сказал, говорит, вот этих двоих солдат, которые новобранцы прибыли, я забираю, говорит, в военно-следственное управление, цели служебной необходимости. Я сказал, подождите, на каком основании? Он даже присягу не принял. Ну, где бумага? Бумагу принес. Я отказал. Нет, говорю, никто откомандирован в военно-следственное управление не будет. Хорошо, говорит. Я передал солдат срочной службы в подразделение. И вечером при проверке обнаружил доклады, что, говорит, два солдата срочной службы военно-следственного управления, оперуполномоченный Турспек Кайрат, забрал их. Я сказал, идите, приведите мне в военно-следственное управление, стройпоста. Тем самым командиры подразделения сходили туда в военно-следственное управление, оказалось, их там нету. Я по команде подал справку докладом по высшей инстанции Министерства обороны. Здесь завязался расследование. Этих солдат, призывников, нашли через 2 недели. Они находились в Атырау. Там они, оказывается, занимались вахтовым методом. Когда их сюда привезли, в Копчегай, расследование начали проводить военная прокуратура и узнали, что капитан Турспек Кайрат им дал $1000 по тем временам, что типа, говорит, их призовут в армию, говорит, и они будут числиться в военно-следственном управлении. Это со слов новобранцев. Ну, после этого военно-следственное управление что делает? Его увольняет, не осуждает почему-то. Я не знаю, почему антикоррупционная служба за это не следила в тот момент. Или финансовая полиция, Финпол в
те времена были. Такой беспредел среди МВД, военно-следственного управления. Они своих загораживают, как говорится, вором ворону глаз не выклюют. Далее, также в Капчегайском гарнизоне у меня инцидент был начальником ВСУ. В то время был Шаяхметов, насколько я помню. Что якобы я его не запускал через режимный объект, его через мою территорию воинской части 32-363 военно-следственного управления. Он тоже начал возмущаться, почему, да я тебя сниму, да я тебя порву и так далее и тому подобное. Ну, слава богу, тем временем военно-следственное управление Капчегайского гарнизона расформировали всех, и остался 2 человека там. Один оперуполномоченный, один следователь. Бисимбиев Габит и Азамат Коки. После этого солдатов срочной службы, которые они забрали, ну, их уволили, потому что присягу не принимали, назад вернули домой. После этого с военно-следственного управления со стороны, я не помню, приехал подполковник, следователь, начал мне угрожать. Ты давай заявление не пиши, показания поменяй, что он особо не просил у вас. Ну, начали защищать своего подчиненного капитана Турспекта. Его защищали. Я сказал, нет, я на своих показаниях остаюсь. Он мне приходил, показал бумагу, хотел его откомандировать. Я на этом же позицию я держал. Потом меня перевели командиром части Талдурганскую гарнизон, 37-ю десантно-штурмовую бригаду. И через года 3 меня назначили опять в Капчегайскую 35-ю десантно-штурмовую бригаду должности командира бригады. Здесь же я опять увидел, что военно-следственное управление начинает превышать полномочия. В чем заключается превышение полномочий? Кокиев Азамат жил в ДОСе номер 1, в квартире 29, в закрытом военном городке, в котором в закрытом военном городке должны жить сотрудники, так будем говорить, Министерства обороны, все военнослужащие воинской части, этой части и Капчегайского гарнизона. А вообще они имели право? Не имеют права. Военно-следственное управление при МВД, они должны быть в городе. Если сейчас даже знать, 20-21 год, на данный момент, Бисимбиев Габит, следователь, сейчас он живет с семьей там, в Капчегайском гарнизоне, в 8-м доме, квартиру я не помню. Семья проживает там, но его назначили в Сарозовский гарнизон. Но опять же, обратите внимание, живут в военном городке. Также в военном городке жили и военная прокуратура. Не имеет они права, военная прокуратура. Они тоже живут там? Да, в военном городке. И на данный момент сейчас проверяет антикоррупционную службу, точно так же живут военно-следственное управление и военная прокуратура Капчегайского гарнизона в закрытом городке. Региональное командование, у них так как называют, при МВД. Перевели моего заместителя, не помню уже, у него не было квартиры. Я тогда сказал, распредели военно-следственное управление в установленном порядке выселить, и мой заместитель туда должен заселиться. Эти условия не понравились военно-следственному управлению и начинали мне угрожать, что мы тебя там поймаем за коррупцию там, или еще чем-то, за там рукоприкладство, или у тебя будет правонарушение в воинской части, тебя снимут с должности, ты с нами хорошо лучше живи, как вот до этого жили. Это при рассказе подполковника Кокиева Азамата. Ну, на это я не посмотрел, в законном порядке выселили мы с военно-следственного управления Кокиева Азамата, он выехал. И заселился мой заместитель командира части в эту квартиру. И после этого у вас начались проблемы, да? Проблемы начались после этого, да. Потом меня в 2016 году уже перевели в военный институт Сухопутного. После этого инцидента, инсценировка была, военно-следственное управление обрадовалось, что наконец-таки Кабненов нашелся. Этот инцидент совместно с Балабеком договорились и провели такое неправомерное судебное расследование. И в конце концов добились, что меня уволили с армии, оставили без пенсии. Подполковник Хайдар Кабденовке әскери тергеу бөлімінің қызметкерлерінен қысымдық көрсетілгенін айта отырып, осы күнге дейін айтылып кеткен оқиғалардың қайталанып отырғанын айтты. Орталық коммуникация қызметінде журналистің көтерген сұрағынан соң қорғаныс министрлігінен жауап келіп, 2010 жылғы 32-де 363 әскери бөлімінде 2 әскери қызметкерлері бөлімді өздері тастап кеткен деп жауап берді.
Айдар Қабденовтың айтуынша, қызметін атқарып жүрген кезіндегі оқиғаның рас екендігі, Қорғаныс министрлігінің журналистке берген ақпараты болған мән-жайға сай келмейтіндігін айта кетті.